Тӗп хула 550 ҫул тултарнине халалласа Калинин район администрацийӗнче ҫемье уявӗ иртрӗ. Хаваслӑ тӗлпулӑва пӗрремӗш тата иккӗмӗш ача ҫуратнисене, ҫавӑн пекех нумай ачаллӑ ҫемьесене йыхравларӗҫ. Малтанах Калинин районӗн администрацийӗнче нумай ҫул пурӑнакан ҫемьесене саламласси йӑлара пулнӑ. Унтан уява тин кӑна ашшӗ-амӑш телейне туйса курнӑ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене те явӑҫтарас тенӗ. Пухӑннисене правительство кӳрекен ҫӑмӑллӑхсем ҫинчен каласа кӑтартрӗҫ. Уйрӑммӑн илсен, ҫемье тупӑшӗ кашни ҫын пуҫне пурӑнма май паракан укҫа виҫинчен сахалрах пулсан ача ҫулталӑк ҫурӑ тултариччен пособи тӳлеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак пулӑшӑва республикӑра пурӑнакан 4500 ҫемье тивӗҫнӗ. Ун валли федераци хыснинчен 250 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Калинин районӗнче 1300 ытла нумай ачаллӑ ҫемье. Вӗсенче 4500 ытла ача ҫитӗнет. Уявра ашшӗ-амӑшне ҫавӑн пекех ача ҫут тӗнчене килни ҫинчен калакан свидетельствӑсем пачӗҫ. Ӳсекен ӑрӑва тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ туса парасси пирӗн тивӗҫ, терӗҫ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем. Пирӗн 17-мӗш ҫултанпа пуҫласа федераллӑ программа ӗҫне пуҫларӗ, «Комфортная городская среда» тепӗр ӑна вырӑсла. Ҫавӑнпа нумай дворсем илемлетрӗмӗр, нумай общественное пространствосем илемлетрӗмӗр. Калинин районӗнче пулсан Кадетский сквер те пӗртан питӗ чаплӑ сквер пулчӗ фонтансемпе. Тата эпир пӗлтӗр Шупашкар умӗнчи фонтансене ӗҫе янӑ, кӑҫал вӗсем уже пӗрремӗш майран ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫак программӑпа нумай аталанса ӗҫлетпӗр. Тата тепӗр федеральный программӑпа усӑ курса кӑҫал 10 ача сачӗ ҫӗкленет. Ҫак 10 ача сачӗ пурте кӑҫал ӗҫе каймалла. Уявра тепӗр ҫемьене амӑшӗн капиталӗпе тивӗҫтерчӗҫ. Сӑмах май, ку пулӑшӑва ҫак таранччен Чӑваш Енри 36 000 ҫемье илнӗ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен 10 миллиард тенкӗ тӑккаланӑ. Укҫана ачан вӗренӗвне, ҫурт-йӗр ҫавӑрнӑ е хваттер майӗсене лайӑхлатнӑ ҫӗре, амӑшӗн пулас пенсин пухӑнакан пайне яма юрать. 5 ачаллӑ Кирилловсем вара нумай ачаллӑ ҫемье пулнине ҫирӗплетекен удостоверение тивӗҫрӗҫ. Хула администрацийӗ пире тимлӗх уйӑрни пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен эпир халь нумайрах музейсене ҫӳретпӗр, театрсене, Благрейский леса, парксене тӗрлӗрен. Ачасемпе нумайрах пӗрле вӑхӑт ирттеретпӗр, савӑнӑҫлӑ. Паянхи куна Калинин районӗнче асӑннӑ документа 295 ҫемьене панӑ, черетре тепӗр 40 йыш. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.